Tini bo videos no naipai ye ba keha bo brouh ni khupor no khna ye nrao joto lih khe ma tong anong ye ma choung ou. Akhe bo khupor khe laithanai 21 July 2022 wo Aaj Tak news website wo khe ye ri yagmo khupor se. Akhe ro khupor wo khe tma sa yagphi hing khe, boro nrao nai nuh nai jang tola wo. Boro nai di, boro nrao title nai nuh khna, headlines, boro wo khe brekhe soi yag hing khe, YouTuber को मिल रहे थे views, IITM Gwalior के छात्रों ने कर लिया suicide. Akhe boro soi yagmo khe bodei khe se, YouTube wo views gbang khe mai yagmo ni baoh panda wo khe ye, IITM Gwalior ni keha snung ye tongnai student bung sasa wo suicide khe ye thoi ye thanng mi hing ye boro headline wo soi yag ou. Akhe tre jang tola wo pho no boro pho nrao nai nuh khna, IITM Gwalior के एक छात्र ने सुसाइड कर लिया है। उसने बिल्डिंग के तीसरे फ्लोर से छलांग लगा अपनी जान दे दी। कारण सिर्फ ये बताया गया कि उसके YouTube channel पर व्यूज़ कम आ रहे थे। Hing khe boro pho bodei khe no soi ou, IITM Gwalior ni keha snung ye tongnai bung suicide khe ye thoi ha. Akhe bung third floor building ni baihkhlai ye bung sasa wo bini rangma no sahso ye hoih ha. Tma ong mi hing khe, bo maha chouh se sa yag ou je bini YouTube channel wo views kom ongmo ni baoh panda wo khe ye bung sasa wo suicide khe ye thoi mi hing ye. Khe boro wo bodei khe ye soi yag ou. Hing khe boro wo choung ye nai ya sing khe bari uanasong ha khe ma tongphi ou. Tma ong mi hing khe town jora wo joto se social media bai krunglaipai ye tong ou. YouTube, Facebook, WhatsApp, Instagram abo dei khe krunglaipai tong ou. Arpho bo brouhha ni khupor no nai ha sing khe bo bung khe betha khe addict ong thanng dei khe ma tong yagphi ou. Tma ong mi hing khe bo YouTube se bini rangma slái pho ktor khe ye bung khe bo no se important ri thanngmo ni baoh panda wo. Akhe bo bung thoimo khe bodei khe se bini channel rao no pho ang nrao no phnuh nai. Laithangnai bosi broi nchi yo bung lekha snung dei snung dei khe ye YouTube wo samung tang tong ou. Himba arpho bung YouTube wo samung tang pho bung choungmo dei khe success ongmai ya ongmo ni baoh panda khe ye, tini yo bini bo somoi rao souhphai ye thanng se hing ye boro wo chung simai ou. Hing khe taoh wo ang bini YouTube channel rao pho no phnuh ye ri nai, buktui brouh ba buktui channel bagra so le sasaoh ni rangma slái pho ktor khe YouTube channel no important ri ye samung tangphi tong, abo bung no pho taoh wo chung nailai na. Khe taoh wo ang nrao no YouTube channel wo tuinang phnuh nai. Hing khe abo paka ni baihkhlai ye thoi thanngnai ani YouTube channel khe bo se, bo bini channel mung khe bo nrao nai nuh khna Self Flow hing ye. Hing khe boro bini 33.7K subscribers taoh wo bini currently tong ou. Taoh bini asuh subscribers bo channel wo tong ou. Akhe bung khe bo gaming channel se khusa ou, khe bo bini gaming channel so bodei khe bung videos pho no betha stao ha, boro nrao nai nuh khna 709 videos boro bung already bini channel wo stao pai ha. 709 videos stao nai ha sing khe sasu ni kau ya, betha khaukchui ou. Keha keha videos snam ye khuisa ni betha khaukchui ou je YouTube wo samung tang tongnai rao le si nai. Khe abo dei khe no bung pho laithangnai borsi broi nching yo, taoh ang boro pho nrao no phnuh ri nai bung start khemo. Boro bung YouTube wo join khemo, boro nrao nai nuh khna 2nd May 2018 ching yo YouTube wo bung join khe samung tangmo se. Hing khe arphuh nching yo samung tang ye, tang ye, tang ye bung je bung choungmo dei khe ye success ongmai yamo ni baoh panda wo khe ye betha khe bung depression ong ye bung sasa wo bini rangma no sahso ye laithangnai 21 July 2022 wo khe bung thoi ye thanng ha. Hing khe boro wo ang pho sisa kau kchaih mchu phi ou je YouTube wo samung tang tongnai rao no ba YouTubers rao no. Je brouh pho ongthou, chung YouTube wo samung rao kma rao tang pho, chung choungmo dei khe ye chung success ongmai ya ong pho, chung bkha bai nai ong ya, chung chini samung no janja ni saohmaimo sni tang ye tong di. Chung bo no asuh important ri yag nai ong ya, skang skang wo chung lekha de snung tong ha, kma samung khe tong ha, skang thai ro chung chini samung no skang ktorther khe nai yag nai nang ou. Ye je part time ba chung chini free time rao wo chung YouTube rao ni samung rao no chung khe ha sing khe, chini baoh ye hamnai hing ye choung ou. Bo brouhha dei khe are ya khe chini thing pho addiction souhphai mai ou ba depression souhphai mai ou. Samung tangnai, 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 tang ye mungha ortho kroi, mungha success mai ya khe nuh ha sing khe bkha bai ye, sasa wo bkha wo lachima klái ye pho bodei khe ong thanng mai ou. Khe abo ni baoh panda wo chung YouTube no asuh important ri ya mani khe ye je nrao student tong mi ha sing khe nrao ni lekha pora snungmo no abo no skang important ri di. Nrao ni free time tong ha sing khe ba nrao khabahchamo tong ha sing khe, khabahchamo thaoh ya ha sing khe, nrao ni free time wo nai ye, nrao somoi yak slah phuh wo khe ye nai ye, bodeima videos rao no snam snam ye khuisa di. Nrao abo bai sroh naisuh ye salboi je pho videos staoh nai nangnai, upload khe nai nangnai, abo dei khe ye nrao bo no asuh important ta ri khora di. Je somoi yo nrao ni samung mungha jai ongpai nai, arphuh nrao YouTube wo, taoh le ang YouTube wo samung tang pho ang kaham khe ye samung tangmai ha, jora rimai ha hing phuh wo nrao YouTube wo samung tangnai khe kaham khe tang di. Arpho poila wo le nrao YouTube no asuh important ta ri di, je YouTube khe khe tongnai rao, samung tang dei tang dei YouTube khe tongnai rao ba lekha snung dei snung dei YouTube wo samung tang tongnai rao, nrao joto no ang bo kau sisa makchaih phi ou. Khe asa khe ou nrao bchimai nai hing ye, akhe bodei khe le nrao sasaoh le mistake ong nai ya, bo brouhha je mistake khemo dei khe le, nrao le nrao sasaoh le mistake khe nai ya hing ye, joto bkha kraoh khe tong di, sasaoh ni choungmo no thir khe ye samung tang di. Chung success mai yag nai ha sing khe, chini samung bai success mai yag nai mchang mi ha sing khe, chung waiha le mai nai, chung bkha bai yag nai kroi, depression ong ye chung kting tang khe chini bumtom no choungphi ye, chung hamyama wo tuising ye tong ni nang ya. Khe bo asuh no ang nrao no kau samchumo le, nrao videos no chaya sing khe like khe di, khe tre channel no bo subscribe khe kong ya ta sing khe subscribe khe ri di. Akhe tre videos rao no pho nrao share rao khe ye tre nrao ni klapa brepa rao no pho bodei khupor rao sirimchu ha sing khe nrao videos no pho share khe mai nai. Khe tre nrao masuh kau rao songchumo rao tong ha sing khe ba nrao ni masuh doubts rao tong ha sing khe nrao comments box wo khe ye comments dei khe ang no siri mai nai. Khe chung chihma lai phi na tre buskang videos wo, tini le chung boro no kathaohgra na, nrao videos no raisa manching kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.